Pleser yw cael eich cyfarch chi unwaith eto, a phleser hefyd yw cael arwain yr addoliad byr yma heddiw. Gobeithio gawn ni fendith gyda'n gilydd. Dewch i ni weddio. Weddiwn. Arglwydd Dduw, llond pob lle ac yn bresennol ym mhob man, ond yn agos atom yn awr. Mae dagosrwydd yn gysur i ni. Mae dagosrwydd yn ynerthu ni. Mae dagosrwydd yn dangnefedd i ni. Offrymwn i ti yn awr gariad ein calonnau, a dehead dofn ein uneidiau, a moliant ein genau. Mynwch gyda fi gyd adrodd gweddi'r arglwydd, os ych chi'n dymuno. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled deyrnas, wnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn yna ein dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canes eiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant. Yn oes oesoedd. Amen. Do'n i ddim os ydych chi wedi meddwl erioed cymaint o'n ieithwedd a'n delweddau crefyddol ni sy'n rhai cynhwysol, inclusif, sy'n sôn am ddod â phobl ynghyd ac am bobl gyda'i gilydd. Mynd i'r cwrdd fyddwn ni, ynddo fe? Hynny yw, mynd i gyfarfod i gwrdd â phobl. Bod yn rhan o gynulleidfa i ni ar fore Sul. Hynny yw, eistedd yng nghwmni bobl eraill. Rydyn ni'n cyd-addoli pan fyddwn ni yn y capel, yn cyd-ganu emynau. A phan fydd y gweinidog yn yffrymu gweddi, fe'n gwahoddir ni i gyd-weddio. Hynny yw, mae'n addoliad ni yn rhywbeth rydyn ni'n gwneud gyda'n gilydd, gyda phobl eraill. Rydyn ni'n rannu yng Gymdeithas Bwrdd y Cymen, ni'n sôn am deulu neu Gymdeithas yr Eglwys a chymuned ffydd. Rydyn ni'n perthyn i gyfundeb ac i undeb i gymdeithasau o eglwysu, ac rydyn ni'n aelodau o cytun, corff cyd-enwadol ac i gyrff eraill ar draws y byd hefyd. Mae popeth am yn crefyddau ni'n dweud yn amlwg yn bod ni mewn perthynas ac mewn cysylltiad â phobl eraill. Yn wir, un o'r delweddau cyntaf sydd gyda ni o'r Eglwys yn y Testament Newydd yw fel corff Crist. Paul yn dyfe yn ysgrifennu at Gristnogion dinas Corinth ac yn dweud wrthyn nhw, chi yw corff Crist. Hynny yw, neu chi fel dilynwyr Iesu yn perthyn i'ch gilydd ac yn perthyn i Crist. Yn union fel mae rhannau unigol o'r corff yn perthyn i'w gilydd i wneud un corff. Mae'n mynd yn ei flaen i ymelaethu ar y berthynas yma a beth yw goblygiadau'r berthynas. Dewch i ni rando arno fe. Os ydych chi am ddilyn y darlleniad, dwi'n darllen o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid yn y Testament Newydd, pennod 12, adnodau 12 i 27, ac wy'n defnyddio fersiwn y Bible.net. Un corff gyda rannau gwahanol. Mae'r corff yn uned, bod iddo lawer o rannau gwahanol, ac mae'r holl rannau gwahanol gyda'i gilydd yn gwneud un corff. Dyna'n union sut mae hi gyda phobl y Meseia. Gawson ni gyd ein bedyddio gan yr un ysbryd i berthyn un corff, yn Iddewon a phobl o genhedloedd eraill. Cafodd pob un ohonom ni yfed yn helaeth o'r un ysbryd. Dydy'r corff ddim i gyd yr un fath. Mae iddo lawer o wahanol rannau. Petai troed yn dweud, am nad ydw i'n llaw, dwi ddim yn rhan o'r corff, byddai'r droed honno'n peidio bod yn rhan o'r corff? Wrth gwrs ddim. Neu petai clust yn dweud, am nad ydw i'n llygad, dwi ddim yn rhan o'r corff, byddai'n peidio bod yn rhan o'r corff wedyn? Wel na. Byddai'r corff ddim yn gallu clywed petai'n ddim byd o'n llygaid, a petai'n ddim byd o'n clustiau, sut fyddai'n gallu arogli?
Duw sydd wedi gwneud y corff, a phob bran yn ei le, yn union fel roedd e'n gweld yn dda. Petai pob ran o'r corff yr un fath a'i gilydd, byddai'r corff ddim yn bod. Mae angen llawer o wahanol rannau i wneud un corff. Dydy'r llygad ddim yn gallu dweud wrth y llaw dos arna i ddim angen di. A dydy'r pen ddim yn gallu dweud wrth y traed does arna i ddim eich angen chi. Yn hollol fel arall, mae rannau hynny o'r corff sy'n ymddangos lleia pwysig yn gwbl anfodol. Mae angen dangos gofal arbennig am y rannau hynny sydd ddim yn amlwg. Mae rannau preifat y corff yn cael gwisg i'w cuddio olwg pobl mwyn bod yn weddus. Does dim angen triniaeth sbesial felly ar y rannau sy'n amlwg. Ac mae Duw wedi rhoi'r eglwys at ei gilydd fel corff ac wedi dangos gofal arbennig am y rhannau oedd yn cael dim parch. Ei fwriad oedd bod dim raniadau i fod yn y corff a bod pob ran i ddangos yr un gofal am ei gilydd. Felly, os ydy un ran o'r corff yn dioddau, mae'r corff i gyd yn dioddau. Neu os ydy un rhan yn cael ei anrhydeddu, mae'r corff i gyd yn rhannu'r llawenydd. Chi, gyda'ch gilydd, ydy corff y Meseia, yr eglwys, ac mae pob unigolyn yn rhan o'r corff hwnnw. Mae Paul yn dweud lot o bethau pwysig fanna, niwe am berthynas a pherthyn, am fod yn gynhwysol, am undod mewn amrywiaeth. Pob un yn ei le a phob un ei gyfraniad a phob un yn bwysig ac yn gyfartal. Pawb gyda'i gilydd ac ar yr un lefel a'i gilydd. Neges hynod y berthnasol i'r cyfnod yma faswn i'n meddwl. Does dim un ran o'r corff yn llai pwysig na ran arall. Felly mae angen gofalu am ein gilydd. Honno neges bwysig mewn perthynas ar hyn rydyn ni wedi gweld yn digwydd yn America dros yr wythnosau diwetha yn dilyn lladd George Floyd, a'r modd y mae anghyfiawnder hiliol wedi cael ei amlygu yno. Ac un o'r pethau trista yw'r modd y mae Cristnogaeth yn cael ei ddefnyddio gan rai pobl fel Donald Trump, nid i fynd i'r afel ar anghyfiawnderau, ond mwyn cadarnhau ragfarnau a chreu raniadau pellach. Ac mae mor drist hefyd i weld eglwysu a Christnogion a gweinidogion hyd yn oed yn ymuno gydag e. Nawr wrth gwrs mae'n hawdd iawn pwyntio bys at America, ond y gwir yw fod anghyfiawnder hiliol yn broblem ar draws yn byd, a mae yn gwlad ni ein hunan hefyd fel ni wedi gweld dros yr wythnosau diwetha. Fe ddwedwyd yn y test wythnos diwetha, mae pob hiliaeth yn groes i'r hyn y mae efengil gras Iesu yn ei ddysgu. Mae angen i Gristnogion sefyll dros gyfiawnder. Sefyll gyda'r lleiafrifoedd hynny sy'n cael ei trin fel dinasyddion eilradd oherwydd lliw eu croen a'i ethnigrwydd. Ie, pob ran o'r corff yn bwysig ac yn gyfartal, a phob ran i ddangos yr un gofal am ei gilydd, chwedl Paul. Rwy'n credu fod geiriau Paul yn bwysig hefyd wrth i ni feddwl am y coronavirus a'i effeithiau. Mae wedi cael ei ddweud hyd at syrffed nad yw'r feirws yma yn tynnu gwahaniaeth rhwng person a pherson. Gall unrhyw un i gael e, medden ni. Wel, wrth gwrs gall unrhyw un i gael e, ond eto, mae'r ffordd y mae'r feirws yn lledu ac mae'r ffyrdd y gallwn ni gadw yn hunan ddiogel rhag y feirws wedi wreiddio mewn gwahaniaethu. Mae amgylchiadau cymaint o bobl clotaf a mwyaf bregus yn byd ni yn gwneud yn anoddach iddyn nhw i rwystro'r feirws rhag lledu a chadw eu hunan yn ddiogel. Cymerwch enghraifft pe byddech chi'n byw mewn tre shanty neu mewn township enfawr, fel mae llawer iawn o bobl yn wneud yn rai o wledydd clotaf y byd. Pawb ar ben ei gilydd, tai ar ben ei gilydd, sawl genedlaeth yn gorfod rannu ychydig o stafelloedd. Byddai'n bosibl cadw pellter corfforol o dan ymgylchiadau felly? Neu meddyliwch wedyn,
Ynglŷn â golchi dwylo i gadw'n ddiogel, os yw'ch unig gyflenwad dŵr chi, daith 2 awr i ffwrdd, a'r dŵr yn frwnt am eich bod yn gorfod i rannu fe gydag anifeiliaid, beth yw ystyr dweud wrthoch chi am olchi'ch dwylo mor aml a phosibl? Os ydych chi ond yn ennill digon o arian i brynu bwyd i gynnal y teulu am ddiwrnod ar y tro, siwr allwch chi fforddio brynu rhywbeth fel gel glanweithiol neu fasgiau i'ch cadw'n ddiogel. Os chi'n gorfod hunan ynysu neu wedi eich cyfyngu eich cartre ac yn methu mynd mas i weithio neu chwilio am waith cwbl angenreidiol, siwr allwch chi sicrhau bwyd iach ymeithlon i'ch teulu. Os nad oes gyda chi arian wrth gefn eich cynnal dros dro, beth chi'n gwneud pan ych chi'n colli'ch incwm? Beth os nad yw eich llywodraeth yn gallu fforddio redeg cynllun fyrlo? Oes, mae'n angyfartaleddau lle mae'r feirws yn y cwestiwn. Mae'n dibynnu ble chi'n byw ac yn dibynnu ar eich amgylchiadau chi. Mae'r Beibl yn dweud fod pawb wedi creu ar ddelw Duw, ac felly fod pob un ohonom yn meddu ar urddas a gwerth genhennid a chyfartal. Does neb yn ddi-angen, neb gellir ei taflu o'r neilltu, a dylai neb gael ei adael ar ôl yn y frwydr yn erbyn y pandemig byd-eang yma oherwydd amgylchiadau tlawd neu bregus i bywydau. Ond y perygl yw, ynddo fe, yn bod ni y bobl breintiedig yn y ran gyfoethog hon o'n deiar yn canolbwyntio gymaint ar yr heriau un iechyd yn hunan, fel yn bod ni'n anghofio am y rai sy'n dioddau yn enbyd oherwydd y methiannau amlwg yn y ffordd mae'r byd yma yn cael ei redeg. Un o'r termau ni wedi gorfod dysgu dipyn yn ystod yr misoedd diwethaf yma yw'r term ymbellhau cymdeithasol, social distancing. Mae rai fi ddweud bod yn lot well gen i y term embellhau corfforol, physical distancing. Mae'n rhywbeth chwythig i fi yn y syniad yma o bellter ar yr un llaw a chymdeithas ar y llaw arall. Dyn nhw ddim yn ddau air sy'n mynd gyda'i gilydd i fi rhyw ffordd neu gilydd. Rydyn ni'n ceisio cadw pellter corfforol, wrth gwrs, ond ar yr un pryd rhaid pwysleisio pwysigrwydd cysylltiadau cymdeithasol. Ac rydyn ni wedi ceisio gwneud hynny yn dynnu dros y misoedd diwetha, bod ni'n bell yn gorfforol oddi wrth yn gilydd, ni wedi ceisio cadw cysylltiad cymdeithasol ym mhob ffordd posibl. Un o'r pethau syml fel siarad dros y wal, neu bod yn yr ardd gyda rhywun arall, neu yn y parc, neu ffonio, neu e-bostio, neu sgwennu, neu zoomio, neu beth bynnag. Ond y gwir yw, yn bod ni wedi hen gyfarwyddo ac ymbellhau cymdeithasol gyda'n brodyr a'n chwiorydd ar draws y byd, a hynny ers blynyddoedd. Chi bod ni mewn cysylltiad agos yn dynnu ar lawer ystyr, drwy yn systemau arian, drwy yn marchnadoedd, drwy fusnes, drwy'r cyfryngau cymdeithasol, mae'r byd yn fach fel i ni'n licio dweud. Ac eto i gyd chymod i ni'n gallu byw yn eitha bodlon ac yn eitha di-hyd gyda'r pellter enfawr sydd mewn safon byw. Yr ynghyfartaledd amlwg sydd mewn pethau sylfaenol ac angenreidiol bywyd, byw gyda'r prinder a brofir gan gymaint o bobl ar draws y byd o'i gymharu a'n digonedd ni. Mae sawl un wedi dweud fod na wersi pwysig i'w dysgu o'r misoedd rydyn ni wedi bod mewn lockdown. A fyddwn ni'n gwneud hynny sy'n fater arall? Neu a'i llithro nôl byddwn ni'r hen arferion gyntad ac y cawn ni'n rhyddid unwaith eto. Does hon gobeithio gallwn ni ddysgu rai pethau. Am un peth, dysgu torri lawr y muriau sy'n cuddio gwir gyflwr ein cymdogion byd-eang o ddiwrthyn. Wedi rhyfeddu ac maint y gofal cymunedol a welwyd yn ystod y lockdown. Y bobl yma yn cael eu cyfri gan gymaint ohonom yn weithwyr di-hyfforddiad yn skilled workers, ond sydd bellach yn weithwyr allweddol key workers. Rai sydd wedi cadw cymaint ohonon ni'n ddiogel ac yn darparu ar gyfer yn anghenion dyddiol. Wedi hynny yn wers i ni?
i feddwl o ddifri am yn gilydd, a pwy yw fy ngymydog? Rydyn ni wedi dangos cefnogaeth enfawr i'r rhai sydd yn gwasanaethu ni ar y reng flaen ac yn rhoi bywydau mwyn yn cadw ni'n ddiogel. A llawer ohono ni wedi bod allan yn curo dwylo yn wythnosol, yn canu hen wlad fan hadau yn fusol. Aethon ni ben erbyn hyn wrth gwrs. Ond allwn ni ddysgu beidio anghofio amdanyn nhw. Sicrhau yn bod ni ddim yn syrthio nôl i ryw hunanfodlonrwydd neu ryw ddihydrwydd neu ryw gymryd yn ganiatawol yn gwasanaethau pan fydd y crisis yma drosodd. Mae Paul yn ddiddorol iawn ar ôl cyflwyno'r darlun o'r eglwys fel corff. Mae'n mynd yn ei flaen i sôn am gariad. Rwy'n ddangos y ffordd orau i chi, medda fe. Yn waelodol i'n perthynas a'n cysylltiad â'n gilydd, mae cariad. Dyma'r glyw sy'n ein cysylltu, sydd yn creu perthynas, sy'n yn cadw ni gyda'n gilydd, ac sydd yn galluogi ni i ofalu am yn gilydd, pwy bynnag ydym, beth bynnag ydym a ble bynnag ydym. Mae'n deillio yn Duw. Duw, cariad yw. Mae i weld ar ei fwyaf godidog wrth gwrs yn Iesu Grist, yn ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Ond mae fod yn amlwg ac yn weithredol ym mywyd pob un ohono sy'n aelod. Gweddion, Dduw cariad, rhan ni'n gryf yn dy gariad. Cariad sydd yn goddef i'r eithaf, fel mae Paul yn dweud wrthyf. Hyd yn oed yn goddef pwysau'r clefyd byd eang yma. Cariad sy'n aros yn amyneddgar, nes bod yr argyfwng bresennol yma drosodd. Cariad cymwyn asgar sy'n gofalu am gymydog ymhell ac agos. A bydde dydd gariad sy'n gobeithio i'r eithaf, ddeffro yn oll yr awydd i newid y ffordd y mae ein byd yn gweithredu. A chydweithio mwyn creu cymuned a byd, cyfartal a chyfiawn, gall pob un ohono fod yn falch ohono, a phob un yn dymuno bod yn rhan ohono. Arglwydd, defnyddia ni yn dy gariad i greu perthynas ac i feithrin cymdeithas ble bynnag y byddwn ni, i godi pontydd rhwng pobl a'i gilydd, i dynnu'r muriau i lawr, i greu ymdeimlad o berthyn, i ddileu pob casineb a hunanoldeb, ac i garu a derbyn eraill, fel y cawson ni ein derbyn a'n caru gen i ti. Amen. Wel, diolch yn fawr i chi am eich cwmni. Diolch yn fawr i chi am wrando, a cadwch yn iach ac yn saff, nes bod ni'n cwrdd unwaith eto, a bendith Duw fydda arnoch chi oll. Amen. Hwyl fawr.